Obo obo nobosi bwa pembe by the way. Mm. Obo nobosi bwa pembe ndoche iga iga bagenderete konya koba bakorwa chiripoti buna banyare koba bagokora amang'ana timaeti mami habari gani? Salama sana. Eh. Kwa majina naitwa Lindia Mugambi. Mimi nafanya na Pembe Flour Mills. Okay. Eh, leo mmeandalia watazamaji wetu nini? Wateja wetu leo tumewaandalia zawadi kemkem. Mtu akinunua aendi bure, akinunga ya Pembe aendi bure. Okay. Eh, Lazima kuanzia anapata zawadi. kuanzia mbele tano unapata apron, ukinunua kumi unapata t-shirt ya Smata. Aha. Ah, very good. Wow. Ukinunua mbele 20 customer Mhm. kama huyu namzawadi kabisa. Oh. Eh. Mami kuja hapa. Mami ama- ashapewa Njoo hapa zawadi. mami. Okay, mami. Ukinunua Hataki be- kuongea, ukinunua okay. belu 20 unapata t-shirt hii nzito. Aha. Okay. Eh, ukinunua belu 50 unakupea hii overall. Aha. Oh, hiyo hiyo ni nzuri kwa kulima. Kwa kulima hata kwa kuanduka usichafuke mahali popote. Eh, Na leo bei za leo zikoje mami? ngojea kwanza tumalize ofa. Okay, Tuna okay, okay. Zawadi kwanza. Tuko na zawadi kemkem. Kuna mpaka ni afron. Eh, au chafuki kabisa. Eh, ukinunua hamsini unapata. Eh, ofa ta- za leo kama ngano, ngano tunauza na 1790. Okay. Hiyo ni kilo mbili. Kilo moja tunauza na 1810. Kuna ombe maize meal am- ambayo ni ugali. Ugali tunauza 1780. Hiyo ni pembe. Kuna smarta ugali tunauza kwa 1730. Eh, Okay. Haya, pamoja pamoja, sijui kama tunaweza pata customer ambao wameweza kununua hapa unga wa pembe, tukiendelea kusonga mbele Tunye... Alright, alright. Aye, talioko tuajelie kabirenga buneyo. Let me eh, wacha niwaambie kwa Kiswahili kwa sababu wameanza Kiswahili. Ntate ngotebi ko mwanchi omorigereri andons biasuri. Goki goki pembe. Anya gotaete konyora obosi bwa pembe. Ninchu paka Uhuru Superstores the people's the people's choice. Okay, mapema. Okay, soma ribo babu. Cherete yense nensensi. Toende buna kware gote. Ma bono iga e customer yanyare koba konyora e ezawadi yaye gaiga. Mami unaitwa nani? Gladys Nyambeki. Ng'ai okoro chisambu kiechi. Rio Kindo. Rio Kindo ng'aki abanto bakorochi ko Rio Kindo karakwani ngo batano. Engokwani abana baminto Rio Kindo Melanie, Jennifer, Job amo na Gladys. Ng'aki amagori arero ng'aki kwagora obosi bwa pembe. Nagora 1790. Rigori ria kawaida gose rindi ndikete. Rigori rie risamora. Okay. Ambia mono sana ndoche gaiga atete kwegwa zawadi yaye gabu. Egere ng'a ogorire ebinto gaiga. Yeah. Ariria koruga by the way na bakunya eh, hata simu hata simu. Haya mbuya mono sana. Bono tiga torarasuka naende ase nini aye customer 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 eh, ogotama customer agotama gaki ribaga abwenerete gosoa ase etibi oo Jesus Christ bamburi cement mama habari yako? Mzuri sana, habari yako? Unaitwa aje? Naitwa Esther. Na mimi unataka nikuambie jina langu? Eh, Eh, mi naitwa Mugaka James Ongoro Kibache tumbirie siringi one gabana senete women rep daktari eh eri omoisia tente omoisiri guta moche korobwata ndi omoisia okebacha riyonge riria muntu. Okay, sasa una.